Jesus! Jesus. Yes ya. Tshintshile izinto zethu. Yes. Hey, Ifoni. hey, Tshintshile Ima, izinto. yo, Tshintshile izinto. Yo, Madala. ima Man. kuthini? Tshintshile izinto. Nendazi kuqala. Nendazi. Ndaba ngibani kuqala. Hey. Nanga nendazi. Sikurobha Yeah. ifoni uba ungagamanga. Uyandazi kuqala abantu bani. Niyandiqonda pho. Abantwana. Ingatandaziwa apha. Ingatandaziwa apha. Ingatandazi nje nini. Ungubani? Makuthini? Kujola lo. Umfene. Into yasemaqwathini wakwedini. Itshawe elikhulu. Umahla ngomveli weni. Into esuka ngapha uthi nengcobo. Kulale uqoboqobo. Inhloko ke nifihla apha epholile. Ningobani nini? Qa. Iphelele yonke le nto Yeyona ubuzosixelela sixelela yona yona le. ngulo mntu. Hayi kabe sithi kaloku. Hey, Uyabona uba uyasokolisa uthethisa madala, man, uyasokolisa madala, man, uyanicaphukisa madala. Endlini uthenge ikama. Uyanicaphukisa madala. Hamba, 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 hamba. Hey, sapa kosilapha. Hey, hey, sapa. Sapa.